Nga ginaagian is waray na may nadara na mga bulaklak. So, happy February 14! Ganito kami! Ay, nako. Sana lang wala na kaming ma-encounter na may dala na bulaklak. Kanina kay damo kasi damo na-encounter nga damo dara bulaklak. Wala man kami, na kuan la amon, payo la bitbit. May ma-encounter pa ngani kami yana. Ambag ta ko ng payo. Aagawon gud na. Char. Babagtakon kuno ni ate, may dara. Kaluoy man adto. Adoy! Adto na. May duduha. Hala, kalain niya. Kalain man niya, waray. Waray mga respeto. Waray bulaklak, payo la bitbit. Waray mga respeto. Sige, okay la, okay la. Okay la, harayo pa man adto, harayo man. Nauna, nauna. May una man hira. Ito, waray na. Di, biskan mga bata pa, mga pira pa la iya, day. Waray, madali kas uragon. Diri ito ha urag. Aw, ipapaglalaban ko ng bulaklak. Pero, asya la ito. Hoy, may ada man, bisan na anay tataga. Waray man ako kasirot ha bulaklak. So, niya may iba may diak niya. Let's see na la. Kukan ko la, ig-hide ko la kun hin-o naghatag, ha? Kay bangin kita ma-viral. Ma-virus ka pa. In fairness, waray naman kita may na-encounter. Like kanina. Kaluoy man nato, no, makita-kita. Kita, may miringaw didi. May mga lukso na la kita. So, amo la adto, waray man kami na-encounter. So, waray may nataplong, waray kami may naagawan. So, bye-bye!